Puji-pujilah Dibata, pebinkenlah gelarNa, kataken bujur bas kerina paksa. Senang tah susah, kataken bujur. Inget Dibata, inget kekelengenNa, geluhta enda Ia si nepasa. Inget Dibata, inget kuasaNa, la lit metahat i lebe-lebena. Senina Moria si nikelengi Tuhan, i ja pe kam ringan, ope denga si oge Pustaka Si Badia, mari radu ras kita erpengendes man Tuhan i bas pertotonta, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu, o Bapa, i bas kesempaten enda. Kam Bapa si mereken kesempaten man kami, lako pulung guna begiken Kata Tuhan arah PustakaNdu si Badia nari. Pengasup kemahenNdu nuriken belasken kata si rehna i bas Kam nari, bage pe kerina senina Moria kami si ndehehkenca ngasup ngangkai jenari ngelakokenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Ngerana dage Kam Bapa, kami enggo sikap begikenca, i bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto man baNdu. Amin. Senina Moria si nikelengi Tuhan, si buka Pustaka Si Badianta, ogenta Titus 2 ayat 1 seh 5. Tetapi engkau beritakanlah apa yang sesuai dengan ajaran yang sehat. Laki-laki yang tua hendaklah hidup sederhana, terhormat, bijaksana, sehat dalam iman, dalam kasih, dan dalam ketekunan. Demikian juga perempuan-perempuan yang tua, hendaklah mereka hidup sebagai orang-orang yang beribadah, jangan memfitnah, jangan menjadi hamba anggur, tetapi cakap mengajarkan hal-hal yang baik. Dengan demikian, mendidik perempuan-perempuan muda mengasihi suami dan anak-anaknya, hidup bijaksana dan suci, rajin mengatur rumah tangganya, baik hati, dan taat kepada suaminya, agar firman Allah jangan dihujat orang. Senina Moria si nikelengi Tuhan, i bas PA Morianta si ben wari enda, temana nyikapken kegeluhen gereja. Alu tujun, ngidah uga Paulus nehken pengajaren si membangun kinirsadan man perpulungen i kuta Kreta, bage pe si peduaken ikut muat bagin, mbangun kiniseran kerina kategorial si pehagan, pekepar, dingen erpartisipasi i bas dahin-dahin gereja. Adi lit pertanyaan man banta senina Moria, apai nge pilihndu? Si pemena emkapen hak, si peduaken kewajiben. Uga ninta, la piga kita si nggit memilih kewajiben. Engkai? Karena adi hak e enak kin, banci nuntut kalak. Kai akapndu hak? Hak untuk dilindungi, hak dapat uang, hak dapat kesempatan, hak bicara, dan lain sebagainya. Tapi adi kewajiben, enda merupakan suatu hal yang harus dilakukan. Lit tugas ras tanggung jawab si harus dilaksanakan, si mungkin pe adi la sidahiken lit sangsina. Senina Moria, wari enda kita erlajar kerna tanggung jawabta selaku Moria guna nyikapken kegeluhen gereja. Mari sialoken kehormaten, tanggung jawab si nibereken Dibata man banta selaku nande i tengah-tengah jabu, bage pe selaku nande i tengah-tengah gerejanta. Adi sinin teksta i bas Titus ndai, i jenda Rasul Paulus luar biasa kal senina Moria. Bagi sieteh, Rasul Paulus enda la erjabu, tapi ia ngasup mereken nasihat-nasihat man kita kerina si lit jabunta. Enda ikatakenna i bas ayat si pemena, emkapen memindo Titus guna meritaken ajaren si sehat. Jadi, harus lit petunjuk uga cara menolong jemaat si i Pulau Kreta enda sesuai dengan kelompokna masing-masing. Lit perbapan, lit pernanden, lit anak-anak, lit ka ia hamba-hamba Tuhan. Enda adi lit kari waktundu, cuba iogendu seh ayat 10, jelas kerina kai tanggung jawab-tanggung jawab sesuai ras usia dari masing-masing jemaat enda. I Pulau Kreta, senina Moria, enda erbage-bage kal karakterna. Ia enggo ndauh sirang i bas Dibata nari, perguak, pemalas, sada nari emkapen si paling mungkin parah siakap emkapen enggo lanai ia tek man Dibata, ntah pe lanai bo iakuina Dibata. I jenda Titus iamanatken oleh Rasul Paulus guna banci menyadarken jemaat supaya bisa kembali ke jalan Tuhan. Jadi senina Moria, ayat 1 enda ikataken ajaran sehat. Ajaran sehat enda emkapen labo ngenca soal ilmu. Bagi kita guru mungkin, ya sudah, kita ajarkan, la bagi. Tapi ajaran sehat enda lit ciri-cirina, emkapen ngasup mengubah karakter. Em si niarapken Rasul Paulus man Titus guna banci nehken pengajaren nandangi kerina jemaat si erbage-bage karakterna i bas Pulau Kreta enda. Ayat 1, amanat man Titus enda gelah meritaken ajaran sehat man kalak i Pulau Kreta. Gundari seh man banta kerina. Ayat 2, man dilaki-dilaki si metua, uga ia harus hidup sederhana, mampu mengendalikan diri, bijaksana, sehat imanna, lit kasih, lit ketekunen, ras pe si pentingna i jenda harus menjadi teladan. Ayat 3, 4, 5 enda man perempuan tua. Hidup sebagai orang beribadah jangan menfitnah. Cakap mengajarkan hal-hal yang baik. Mendidik perempuan yang lebih muda untuk bisa mengasihi suami dan anak-anaknya, gelah banci rajin ngaturken keluargana, rumah tanggana, gelah pe taat man firman Tuhan. Ras akibatna kari, konsekuensina maka firman Tuhan la ihujat kalak. Perban diberu-diberu si metua enda ngasup ngajarken diberu-diberu si nguda denga. Senina Moria, engkai maka diberu si melala ayatna? Telu ayat, adi perbapan ndai sada ayat ngenca. Kita telu, kita dititipi pesan uga mendidik orang yang lebih muda. Sebabna kita diberu enda jaman si nai i rumah. Jadi kita mengajarken anak-anakta. Bagi si kataken pepatah, anak baru lahir itu seperti kertas yang putih. E maka uga nande e nulisisa, jadi kai atena anakna. Ia me si pemenana, sope denga masuk ku kelompok belajar i tempat-tempat si resmi. Jadi si nande enda perlu menikapken diri guna banci membentuk anak-anak, gelah anak-anak enda pe kari menjadi masa depan gereja. Ibu paling dekat dengan anak, sehingga tanpa disadari, seringkali anak meniru apa kebiasaan ibunya walau tidak diajarkan. Mungkin pernah ibegindu sada cerita, uga suatu ketika orang tua sengget kal ernina anakna erbahan piring arah kayu, piring ras gelas arah kayu. E maka nungkun nandena. Kai nina, "Man kai anakku, ma lit nge gelas si mejile?" Kai kap jawaben anak-anak enda? "Enda persiapen nande. Adi enggo kam pagi metua, bali ras kakek ah, enda pagi piringndu ras gelasndu." Ya, sebenarnya orang tua itu dia tidak sengaja mengajarkan hal yang seperti itu. La lit belas-belasna bagi pagi ban aku anakku. Tapi dengan tanpa sadar, apa yang dilakukan oleh si ibu ini kepada bapaknya, kepada orang tuanya, itulah yang ditiru oleh anaknya. Jadi si anak ini merasa bahwa seperti itulah yang terbaik. E makana kita pe sebagai Moria, la pe siajarken anakta, tapi adi lit suri ketauladanan i bas sikapta, mungkin kita bisa berdoa setiap pagi, baca Alkitab setiap pagi, e la pe katakenndu, itah anakta bahwa itu merupakan suatu kebutuhan hidup bage kin adi kalak erkiniteken man Tuhan. Jadi senina Moria, kesempatan enda me menjadi kekuatan adi nande-nande menjadi nande si bijaksana, pintar ngatur rumah tangga, maka generasi si berikutna pe pagi akan menjadi lebih baik daripada generasi ia. Nande e me pemersatu i bas keluarga. Ras enda banci irasaken anak jabu, ras pe banci jadi pengalaman yang baik untuk bekalna masuk ku bas perjabunna kelak. Kita tidak membahas tentang ayat 2, ya, senina Moria, sebabna enda untuk perbapan. Gundari kita membahas ayat 3 seh 5 si menjadi bagian kita. Nande, emkapen ingan ternande, ingan bersandar. Nande bijak mendidik generasi berikutna. Adi inindu ndai perempuan-perempuan tua. Banci ka kam Moria si nguda denga nindu, ena la men kami pertua, ena men nande-nande si enggo metua. Lang. I jenda tanggung jawab kita adalah ketika kita masih muda, pasti ada yang di bawah kita. Ketika kita menengah, pasti ada di bawah kita. Jadi, semua punya tugas berjenjang ke bawah. Ja kam, si nomor 3, berarti nomor 2, nomor 1, enda tanggung jawabndu untuk mendidik bagaimana yang benar. Itu yang dimaksudkan di sini oleh Rasul Paulus yang harus diajarkan Titus kepada jemaat yang di Pulau Kreta. Jadi, labo ngenca kalak-kalak si metua wari enda khusus untuk diberu-diberu si enggo metua. Kita pe kerina lit bagianta masing-masing, mempunyai tugas. Kita dipercaya selaku nande untuk mempersiapkan gereja, masa depan gereja yang bertumbuh. Dari mana gereja yang bertumbuh? Tentunya kumpulan jemaat-jemaat yang bertumbuh, jemaat yang dewasa dalam iman, jemaat yang mempunyai iman yang sehat. Nah, siapa yang mempersiapkan jemaat-jemaat ini? Tentu jemaat ini berasal daripada rumah. Dari rumah ini adalah nande, terutama yang membentuk si anak mau jadi apa. Senina Moria, mengajarkan i jenda labo sekedar teori atau ilmu pengetahuan saja, seperti uga erdakan, uga menjahit, uga napui, ngepel, ras sidebanna, walau pe enda perlu. Tapi lebih kepada sikap mencontohkan gelah banci imengerti ras pe enda jadi bukti dari ajaran e emang benar. Sebelum mendidik dan mengajar, berarti kita harus punya bekal terlebih dahulu. Seperti ngurang-ngurangi cikurak. Nah, ngurang-ngurangi cikurak. La sadar kita anakta nguping. Nah, di depan kita atau di belakang kita, labo ia je bas kita cikurak e misalnya. Tetapi dengan tanpa sadar, kalaupun kita bilang jangan cikurak, tapi kita cikurak, maka sudah pasti omongan kita itu berlalu begitu saja, masuk dan keluar kuping saja ngenca, tanpa bisa diikutkan oleh anak-anak kita. Jadi, i jenda bisa mengasihi suami, adi rubat kita lalap, enda pe labo mehuli. Jadi, ketika kita mengajarkan ajaran yang sehat, maka buktina banci merubah karakter keseharianta. Jadi, sesuai ras temata Moria, kita mempersiapkan kegeluhen gereja. Gereja enda bertumbuh tentunya dari kumpulan jemaat. Ningku ndai ulangi kami, jemaat enda datangnya dari keluarga-keluarga. Moria sebagai lembaga kategorial tampil menjadi support man kategorial si deban. Jadi labo enda erbana-bana Moria harus menjadi ikutan, la bage, tapi kita mensupport. Kai iban kategorial Mamre, mungkin lit banci partisipasita, ntah lit ideta untuk kategorial Saitun, kategorial Permata, bagem si bereken kai si lit i bas kita, untuk bisa mempererat, untuk bisa menyatukan kerina gereja, kategorial i bas gereja. Senina Moria, GBKP enda luar biasa. Kerina kelompok enda enggo lit ibahan. Tapi i jenda ikataken kami, labo ate gerejanta untuk dia terpisah-pisah, terkotak-kotak, Mamre-Mamre saja, Moria-Moria saja. Lang. Tapi di sini, kenapa dibuat kategorial yang sendiri-sendiri? Itu untuk pelayanan yang lebih spesifik, tergantung atau sesuai dengan kebutuhannya. Jadi, kita dipercaya oleh Titus pada masa itu kepada jemaat di Kreta, sendah kata enda seh man banta kerina. Mbelin kal pengaruhna seorang nande i tengah-tengah jabu, uga jadi pemersatu, uga kari banci melahirkan suatu gereja yang bertumbuh, yang mandiri. Jadi, adi mempunyai iman yang sehat, maka Kai pe bagi goncangan-goncangan itu tidak mampu menggoyahkannya. Em adi iman yang sehat si nipunyai. Uga carana, mari siikutken arah firman Tuhan, Titus 2 ayat 1 seh 5 ndai. Senina Moria, la gedang cakap enda. Mari siujungi i bas piga-piga si banci ibereken kami kesimpulan man banta kerina. Emkapen kewajiben-kewajiben yang Tuhan ingin kita lakukan sebagai Moria. Lit i jenda empat, senina Moria, si pemena melakukan hal seperti di dalam Titus 2 ayat 3 sampai 5, agar firman Tuhan tidak dihujat orang. Si peduaken, hidupnya harus atau dapat menjadi teladan. Memang agak sulit ya, tapi mari sipala-palai. Si peteluken, menjadi pendidik, meneruskan ajaran sehat kepada generasi berikutnya. Si peempatken, melakukan penerapan kedisiplinan. Kai pe si rencanakenndu, upayaken gelah kam mematuhisa, gelahna arah e pe menjadi contoh, menjadi teladan man ise pe si ngidah kam pantas akapna iikutken kepribadianndu si enggo idalankenndu. Alu bage, senina Moria, kegeluhen gereja si berkenan di mata Tuhan banci terwujud arah kita kerina partisipasi Moria-Moria i ja pe kita ringan. Bujur, mari ras kita ertoto. Ersemulih kami ngataken bujur ku adepenNdu, o Tuhan. Kam enggo ngerana arah kemahenNdu. Mari Bapa, meteraiken pepanken kata enda. Ngasup kami jadi teladan Tuhan, ngasup MoriaNdu menjadi usihen bagi pe mendidik generasi berikutna untuk mewujudkan suatu generasi i bas gereja kami si bertumbuh, si mempunyai iman yang sehat. Mari Tuhan, Kam pegegehi kami kerina, gelahna keberadaan kami Moria, baik i tengah jabu, bage pe i tengah-tengah gerejaNdu, membawa dampak si positif, membawa pembaharuan bagi karakter-karakter si deban. Bujur Tuhan, enda me kami, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Senina Moria, sikataken bujur man Tuhan, PA enggo dung. E maka, i bas PA enda kari, lit pesan-pesan kami ndai, tetap jaga kesehatenta, tetap kita patuh di dalam protokol kesehatan i bas pandemi COVID-19 enda. Maka, sampai jumpa ka kita i bas PA Moria berikutna. Wis e, mari sipuji Tuhan i bas kitab ende-endenta, nomor 465 ayat 1, kita kerina anak-anak Tuhan. Kita kerina anak-anak Tuhan ersada arih i bas perpulungen. Tan kita pertua ras diaken tutus ngelai raduken perpulungen. Cidahkenlah dage kegeluhen, setudu kata ras perbahanen, dage dalankenlah si isuruh Tuhan. Nggeluhlah kita jadi saksina, ersada tetap i bas perpulungen. I bas nehken kinitekenta pe kekelengenna jadiken persukuten. Sehkenlah sura-sura Tuhanta, ngelai ersaksi bas persada. malem ateta i bas kege.